di ba pulo gitu gitu loh tuh pulo lang di pahay baik ng puro pulo yun pulo lang kurang tuloy yang lorat sampai ito kita merong tiket ini kurang long pot mincarong pik lapen ladak ha ladak keceng pen get pen nakilut an pen ta ining carong pik interior sonsen li tek long lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta interior et sonsen tek long la se pini ani ke la kado ka be kar bi rat lapen dak dola mara rat lapen nang tum boy pan sitame nang tum kantor par pi lo dak nili ke wang long pan sitame lapen nili ladak pini ke wang ke ladak hengku pen da nang ching bai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason phil pe ni hai litum akaching hone chief minister dr himanta biswa sharma si scheme pe nang andeng pon nang ji pulo la sin litum pini sport nang ke lang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la pe ni litum prapjin pen hai scheme ta mesen pen ta do ka be dalamara rat la pen dak lokhimon aphan ke proya korte inji tum an pen a hejumi en sin litum masakam cheng pon thupo pusin litum pini la dak ana ke humri labang suk an ni tu lam pencheng kan sanam ni ni litum cheng phit mo cheklo alom an ke cheng thu amount thani man kado ka be ladak ke 5 crores scheme la pe ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nilitum non cheklo jon baga philo pulo tang te nilitum kapjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pe ni nang de alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai na ko la pen spot lang dam tu pur se nilitum pini spot along ke bang pen se hala sorting de nilitum plan and estimate bonai pen se government of assam nilitum joma ko scheme ke scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako dengpon ko ni tum dele bali ko total sonpre scheme de in ladak main ke ladak mondir ang song lo la pen hala field development akka mahai de hala dak aling bernal itu matek long lo tenang an ki chunche dala hal hai ta chun ponje kon aji geding pen ke patai phasen tum prabjin pen ang ko lake botor bukan jong si mesen lo pulo non te mo chek lo pen non ke arve jang la ngasi mo chek lo pen si nili tum cheng pon po la pen kisuman office formalities dola masa formalities aphan ke already nili tum pini pen process kori pon lo la pen estimate pe ne ta nili tum joma ano non ke cheng nangi pulo tang te la mo chek lo pen ke cheng pon po ni towards tame kitang te ni kan sita so selo la so tha ni sin ti tobar ke tang te pot ke nili pini la dak thek long lo athema li nili ta non het lang ke join la pen pini wang pen thek long lo la he khan ta ke patang chi la pen scheme deng ponangi pulo tang te nili tum chief minister an palet ko palet pencil high scheme ta patang ji phan si chumin ri ponang li tum ba thoi ta